け出してって抜け出してって悲しすぎる運命から、あなたは奈落の花じゃない。みんなのこと本当に友達だと思ってたんだぜ。
ケイちゃん？俺は、なんてことをしてしまったんだよ。なんてこと。どうしたんですの、ケイチさん。わかんない。ケイちゃん、落ち着いて、落ち着いて。私は生きてるよ。ケイちゃんになんか殴り殺されてたまるかってのねえ。そうですわよ。ケイチさんごときに遅れを取るようなのは我が部にはおりませんでしたよ。違うんだ。覚えているのですか、レナとミイを殺したことは。そうだ、俺が殺したんだ。なのに俺は何の罪も認めずに、まるで自分は被害者のつもりで、死ぬ最後の瞬間まで仲間を呪って恨みがいっぱい出て、そして結局何の後悔もなく一人で勝手に死んだ。ケイチ、あなたの罪に気づきましたのですか。気づいた。こんなにも今頃になって俺は気づいたよ。ここじゃない、別のよく似た世界で。俺はなぜか仲間たちに疑心暗鬼を持って殺してしまったんだ。仲間たちは俺に救いの言葉をかけていたはずなんだ。なぜそれに耳を傾けられなかった。どうしてだよ。許しましょう。ケイチは自分で自分の罪に気づきましたのです。それはとても偉くて普通ではありえないことなのです。だから誰もケイチの偉さがわからなくて、それを許してあげることはできませんのです。でも僕にはそれを許すことができます。僕にはケイチの凄さがわかるのです。リカちゃん、私はこれが奇跡であることがわかる。だってこれはありえないことなのだもの。あなたが別の自分の罪に気づくなんて絶対にありえないこと。なのにあなたはそれに気づけた。それはきっとこの地上に具現するどんな奇跡すらも霞むほどのもので、信じられないくらいに尊いもの。
ネル、今のあなたにならわかるはず。ビューティーリネル、どういうことになっているのか。ああ、わかるぜ。あの時の俺と同じなんだ。仲間のことを信じたくて信じたくてしょうがないのに、信じられないんだ。どんどん自分がおかしくなっていくのに、そいつがわからなくて世界の方がおかしくなったって信じてやがるんだ。どうすりゃ救えるかなんてわからねえよ。わからないんだ。だって俺はダメだった。結局死ぬまで、いや死んでも気づけなかったんだ。それをフェナに気づかせるなんてどうやって。救えないよ、救えない。俺がそうだったからよくわかるんだ。どうやったってもう救えないんだ。私を信じて。リカちゃんに許してもらえて少し心が軽くなった。でもやっぱり俺の罪は同じ形で滅ぼさなきゃならないんだ。レナの目は俺が覚ます。この世界はもうおかしくなっちまった。でもだからといって諦めていいなんてことはねえんだよな。諦めるってことは信じないってことだ。俺はレナを、仲間の絆を信じるぜ。だからまだ間に合うんだ。惨劇は回避できる。運命には抗える。俺たちはあがく、そして掴めるんだ、その先の未来ってやつをな。圭一、私も諦めない。この世界か、希望を失ってたまるものか。私は
数えきれない失敗に疲れ果ててた。だから世界がおかしくなることに諦めを感じるようになってた。だからもうレナがどうなろうと知ったことではないと。でもそれ戦おうとする意志がこんなにも美しく神々しくて、そして運命すらねじ曲げかねない奇跡が起こせることを知った。だから私はあなたと共に戦おう。もう一度戦おう。何度でも戦おう。その先の未来に至れるまで何度でも。リカとケイチさんが何の話をしてるのかさっぱりわかりませんでしたよ。覚えていないのは当然なのです。ケイチがすごいだけなのですよ。私の高尚な脳みそではさっぱりでしたよ。でもいつかは思い出してあげてください。あなたが抗えぬ不幸の袋小路に囚われた時、ケイチはあなたを救おうと全身全霊をかけて戦ってくれたこと。ケイチさんがですの？眉唾でございますわよ。ね、ケイチ。前原くん、何かありましたか？いえ、何でもないんです。騒がせてすみませんでした。それより、ミオ。何？何？キュウちゃん、マジな顔でどうしたの？すまなかった。本当にすまなかった。何がよ、キュウちゃん。おじさん、本当に何のことかわかんないよ。わかんなくてもいい。わかんなくてもいい。わかんなくてもいいから。聞いてくれ。本当にすまなかった。そして、おはぎ、うまかったぜ。元気が出る。だから、俺、明日からちゃんと学校に通えるから。今日まで、感謝の言葉が遅れて。本当にすまなかった。俺はミオを、いや、仲間を誰だろうと二度と疑わない。二度とだ。絶対にだ。だからミオ、あの日の俺をどうか許してくれ。ミオンが命を懸けてくれたことを俺は知ってる。だからいつかミオンに何かの不幸が訪れたら
俺は絶対に命をかけて助けるからな。絶対だ。約束する。ケイちゃん？照れるな。Hey B. Voilà qui va mettre fin à cet épisode. Mais on a quand même appris beaucoup de choses hein, dans cet épisode. Et je pense qu'en fait c'est une chose qui va en fait débloquer énormément de problèmes qu'on avait dans Hikuashi jusqu'ici. Parce que bon, on avait voilà, là actuellement on a eu l'exemple que Keiichi se rappelle du chapitre, enfin du tome 1 de Higurashi. Il se rappelle des atrocités qu'il a commises, l'atrocité qu'il a commise dans le chapitre 1, enfin le tome 1. Et justement, on a aussi vu que Rika semble se souvenir de tout ce qui s'est passé et pas uniquement du tome 1. Donc justement, au départ, je me demandais s'il n'y avait pas une question justement de timeline, auquel cas en fait on recommençait l'histoire toujours au même point. Et on avait juste plusieurs visions sur des possibilités de fin dans Higurashi, mais en fait, pas du tout. On dirait que, au contraire, il y a une temporalité derrière ces mondes, en quelque sorte. C'est pas juste des univers parallèles, mais qui arrivent dans un certain ordre. Après, de là à dire que le tome 1 était là en premier, c'est pas sûr, parce que on a vu aussi une deuxième chose, enfin une... Voilà, une chose qui pourrait effectivement être expliquée avec le fait qu'il y ait une temporalité, un ordre dans lequel les tomes sont arrivés, c'est que on peut imaginer qu'il y avait des mondes avant le tome 1, et que du coup, dans un de ces mondes-là, Keiichi aurait déjà sauvé Satoko, ce qui expliquerait pourquoi dans le tome de Satoko, je crois que c'était le 2 ou le 3, eh bien Keiichi a creusé justement, alors que Oishi lui demandait de creuser à l'endroit où il avait enterré l'oncle de Satoko. Et il a découvert plus tard que déjà la tombe était vide, mais qu'en plus, l'oncle était encore vivant. Donc peut-être que il a confondu, justement, son assassinat de l'oncle avec des visions d'un monde parallèle. Parce que, je veux dire, ces visions font partie de lui-même, d'une certaine manière, à partir du moment où il les récupère. Donc il aurait pu très bien confondre, en fait, son monde, le monde réel avec son monde duquel il aurait obtenu des souvenirs. Donc... Voilà, mais effectivement, ça a l'air d'être pas la première fois, mais une des rares fois où on a vu arriver quelque chose où un des personnages principaux ou non hein, ont récupéré leurs souvenirs durant un tome. Hein. Donc ça a l'air d'être quand même que la théorie qu'il y a une temporalité et qu'il y a bien un ordre dans lequel les univers sont arrivés et qu'ils ont l'air de recommencer, je sais pas exactement quand, hein, peut-être même avant qu'on commence à avoir du texte, hein, mais on a vu que à un certain point en tout cas, à moins que Rika ait d'autres pouvoirs étranges, parce que bon là maintenant je pensais que ça allait peut-être pas être surnaturel, mais là complètement c'est parti en sucette, Rika, faut se rappeler que dans le tome 4, Rika a a donné des indications à Akasaka, qui lui était là pour l'affaire du barrage, il me semble. Hein. Parce que lui, justement, il était un agent spécial qui était à la recherche du fils du préfet ou du premier ministre hein, qui avait été kidnappé. Et donc, en fait, justement, lui, Rika savait déjà qu'Akasaka passait à Inazuma. Donc, ça veut dire que
elle a déjà eu une temporalité ou un autre univers où elle a rencontré Akasaka et que Akasaka avait donc voilà, perdu sa femme dans les escaliers voilà, à Tokyo quoi. Donc c'est voilà, je sais pas combien de fois Rika a dû faire ce renouveau du monde, hein, mais en tout cas ça a l'air de enfin, ce renouveau du monde semble commencer très très loin avant que je veux dire, là ce tome-ci on a commencé c'était bien longtemps après le barrage vu qu'il y avait déjà Keiichi, donc c'est vrai que voilà, Rika a déjà vu des temporalités qui commençaient beaucoup plus tôt. Elle a dû revivre beaucoup d'événements. Et là, du coup, on peut penser que du coup, Rika, peut-être que son seul pouvoir, c'est de justement garder ses souvenirs entre chaque temporalité, hein, entre chaque univers parallèle ou comme vous voulez l'appeler. Mais bon, ça pose des questions. Hein. On verra bien comment ça va aider Keiichi à raisonner Irena, parce que je veux dire, même s'il commençait à sortir ses arguments de monde parallèle et tout, il y a des chances que ça la rende plus facilement paranoïde et encore plus paranoïde qu'elle ne l'est déjà, plutôt que la sauver, hein. Donc on verra bien. Peut-être qu'il arrivera, au contraire, en raisonnant sur le côté émotionnel, peut-être d'essayer de la ramener à la raison, mais c'est mal parti. On verra bien comment ça se passera, mais en tout cas, j'espère que cet épisode vous aura plu. Il aura malheureusement été coupé en deux, parce qu'il fait plus quasiment une heure. Mais voilà, j'espère que cet épisode vous aura plu, donc j'espère vous retrouver très très bientôt pour d'autres vidéos. Allez, salut, c'était Seijoki.